Twerwane. Yaya ekero okorigereria onde taiyo obwate bwanchani nigo tobwate inche. Ekero ndache nyore bono gwaikire rirorio naki inde. Erora buna ngoiteka amache, moka erora buna ngoiteka amache, aya namache oka, aya namache. Amache ngoiteka omanye ntaiyo omonto tingorwari. Aye moka aye omanyete gochia na enguru sana ekero omonto akonya goancheria ntaramochegia. Narosire konya gochegigwa ase ekeiro, onye ne chisemi chiarebete ng'ora tingo tingokinera kera omonto nateba tiga ngore ebinto biane omonto omanye goancheria mpaka mwane. Aro tingonyara. Abanto buna Yesebeli, gochaka koboria eriogi korwana tegotokonya, esababu ekogera ntotagete tochake koburukania chisegi chire igaa ase eng'encho buna naye goika mbore, naye goika ng'anchete. Amang'ana aya onsi pi akobera igaa kende gionsi gekoba, ntagete amang'ana ayio ng'atiga ase ere. Tiga inche goika omonyene ndirwe na amang'ana, iga tiga ndire na kera omonto nka iga iga inche goika. Tobasa gochaka kobogoria rirorio gochaka korora onde bwensi. Inche Tokobera kwarwa inche nkwancherete mokaye, naki ngotaka gwedifenderi inche omonto acha kong'ita kong'itera mwane. Ritoke nataka gosang'anera gochia nario atoche gonkira tinarosa ore nsoe ngende ase. Igo torarosie kende torari. Bono ntete nchi korosia. Ase egento kore. Amang'ana aya ande onsi pi tiga koigwekania naro. Inka nabure maate gokwana tata. Twabekanire buya goika ase kera egento. Kwanza inki kware gontebia botuko buna ngontebia obo, naende otete kwana naende ontuke? Ng'ai otete gochia mokaya? Ng'ai naende otete gochia? Bono naria bagocha gonkora isiko, ng'ai otete gochia mokaya? Yaya totwara bobe. Sai onye gokwendete okwenda naye, Tobasa gotwara ekeraba bobe. iga chibeka. Ekogera goikera bono iga, amang'ana aya nanyabare. Naende bono ase momanyete aro bono. Kobera kwane igaa kera rituko, togocha komenya iga amatuko aya. Nabo okonyora ang'e egento giaturire iga mosuko rituko eri, omonto osoke orarigie rende ase enchera ya okwegenderera. Omanyete togocha koba iga amatuko aya. Igo narengereretie ng'a oranyore kende gekorwa ang'e onyore nasokire, ng'a bono nindoche ng'a nabo orabase konyora nachire gotera. Bono okonyora nasokire, ase eng'encho rende yokorigia naende otokonyete konsi. Sawa, tiga ndarore enchiri yane goika gochandwa. Sawa, ntokokwera nokonyora oranchiaire. Gesa. Sawa. Ng'aki ba? Obwate chindaro chigoite. Bono naenda gochia moino iga igaa chinsiaga nchire chiria chitogorete maate aria. Mama obeire akonya goteba ng'a chiruserigwe rikonge naende chiburugerwe. Inche naremete oo, bono nko ase eng'encho rende mama goika oakikise nabo ande akoranyore omonto okarema kwaye agasuruta chi rikonge ero gocha mogondo goita aria. Ee, nabo naetanka, tinkonyoreti, nare korigia amo. Igo kwachaka koburukania amaremo. Ah! Kwani? Eh-eh. Indi koigeta, ritang'ani ri kwarante indi koigeta because nagete enyomba marogoba, nkanyora nyamusi bweka oro ororo, bono tinchi nkorochi naende nabo namoboretie ng'ai mokaye aragambie yaya mokaye tara nchera are lakini taraika. Ah, Bono ti naigete. Bono ngokorigia nare. Ntebi ingo tata. Nabwate amang'ana make igo, lakini rende amang'ana nkaete ng'a omanyete ng'a Ayo, ah. omanyete. Amang'ana aya namange are nka. Naende Juzi. korora ng'a omosubati oyo ninche obwamate bwabo mboraba buya igo, mama. Lakini rende naende nagani ngotebie ng'a mbuya, ase eng'encho naigwe ng'a ngwakonya gotuga ekesi eyio yarenge abwo, eyio negento ekiya naende I'm proud of you. Okay, eh bono aro na ekemanyererio, omanyete mokaya na endugu yane ore naende aye na omonene ore ase ende, ngotaka ande nainche tindi gotaka gosori mono, omonto ogogochegia nabe nka inche asoyie egechara rigisu. Mama ndoche ng'a ere taraitaba nyamusi buya because nekemaene naro gakomo akareta esarakasi aria iga agataka koba komosokia mara amosiekerete isiko, nkoboria ng'a nki mama okorigia igaa. Ee mama ntete gochia etown. Etown eyio okogenda bono kera rituko. Aa ne eshughuli nabwate ororo. Aye eshughuli echio ogokora town nchianya koera. Aa nchianya koera. Omanyete etown eye etakeire gwakora nonye ne two weeks kwamanya koenda oro. Ebi- ebiasara oigorete etown? Kona koenda etown kera rituko. Teri biasara lakini bono mplaneti. Inche tari mang'ana a town torikogenda rero, rero amang'ana nare ntagete ndaraga ndaragokwanera, ekero tiri goikaransa togo tombwera nsa ase. Ekero kogocha ikaransa, naki bono okogenda iga moyo otatageti? Bono mama nkotiga eshughuli. Shughuli teiyo, shughuli ki ogokora otarikiri gasi? Bono ki nakorire esukuru tinkwarigeria. Bono abanto mbaye bakorete esukuru bakogenda mogondo. Bono mama vile niko hivi nimba ntakwenda mogondo mami. Karatiga aywo aye. Bono rero ntagete gotebia iga, eromori ya nyanchama tagete moyesibie siku ya rero. Narora nasibia. Nasibire lakini rero ntagete manye koreta cleaning. Ase eng'encho nyanchama bono mwambinde iga ase nare ntagete agende. Bono mama, ogoteba tokore twensi na nyanchama omobunete okoboko inche bweka ngokora. Bono aye naye okorora nabo agokobogoreria oko amache na okoboko oko konde, erinde ebing'wanso bi'erooro eyio. Bono oigwete buya kabisa. Nakoigure mama. Alafu amang'ana ayio okonya goteba ng'a taoni gose ng'aki gose ng'aki, tikana taoni yasiririe abanto abange. Yasire naki bono mama nainche ngosira ande. Ekero okogenda town, ekero okogenda town buna ore omoke iga, ekero okona kogenda town okona kogenda town, tokoumerana na amachambasi ako oko agwaichaki. Bono mogaso emambia iga omachambasi nare before. Ense yasarekire naende bono mambia, naende tintageti tindi tin tintaeti ero tindi tindi ti bongo bwane mbori buuya bokona konya ko konya ko ko kona gokwana kwana. Nonya nare ntabwate efetha Rero ntabwate narengereiri narengereiri amang'ana amange bakang'uta omotwe okoumati. Iga nefe nacha kogosaba ng'ende gosoma. Nkaigwa rusa, ntasogete rende, nabo onde isiko gakorwa mambia. Natete ngotebie ng'a mama nkanyora aretete riberera riroroche rinene gochia ase nyamusi. Nyamusi akorera gochia aumatete konya tarari kende naende omanyete mama na akamosiekera mpaka enyomba, Nyamusi nkomoboria ng'a ng'aki baba ng'aki nki kegendererete iga, omong'ina aga omanyete atete andwane, mama atete kondwania, nkomoboria nki mama nki kegendererete iga iga ekero mokaye ataiyo, ng'ina aye oko ng'aki rende ogocha gwatindia ere because amang'ana aya onsi iga ogokora, iga amoa mokaya, naende namonyorete mwagogesie, nkomoboria rende mama yaya, rende nki kegendererete igaa. Nario ere omanyete mama gose nomanyete botambe amang'ana aye ere ta tatageti omotang'anere ase amang'ana. Ere atindigete atindigete, naende ngacha komanya ng'a mama endugu naende ntagete nagosoa mabere. Ritang'ani pi iga nkagete nkoigwete kende iga embeo yagokumete, nakamanyire ng'a Nyamusi nere omobe. I'm very much sorry, ekero nagete konyora ng'a Nyamusi amang'ana onsi pi mama arenge konya goantebeti, nkaira ndake rende Nyamusi nere omogeni ochire aa, kumbe Nyaboke mosubati ominto, buna akorwa oyo aria akonya gocha ase efamiri yaito, nere okorwa sitimeti iga akaenda iga aria bakamwambokeria embuya iga aria ase eng'encho Nyaboke gagokina tarenge oo. Nyaboke ominto buna are esukuru kinde class one, ndoche nya nere ogatokorera kera egento mwanchaine twanchaine ase efamiri. Lakini nanyorete ng'a bono nere okobeka mama amang'ana iga, akomobatebia ng'a omosubati bono timaeti ng'a atagete nyamusi agende airane igaa, gose aroche ng'a ande akobokia obori bwaye akarire igaa nabwo nyamusi akoria. Yaani ndosete. Bono yaa, ndoche ng'a. Mbuya okoira amang'ana aya. Naende ningokirie ase eng'encho rende ng'a kwanyara go control esituation ekero ntaiyo. Igo bono tiga ngotebie pongezi, naende bono omanyete ekero okonyora ng'a gose tincha, igo ya bono naye oteneine aa. Kabisa. Ekogera tata nabo okonyora osokia. Nekemama. Bono aye na omosacha bono naye ogotigara aye ekero totari aa. Igo bono, iga namanya ng'a ebinto bono ki mbitigete ase mbitigete, aye ebinto bire buya. Aria nkomanya ng'a bono gekogera omanyete omonto yaikeire bono ase lazima tosoke, omonto nabo okogenda onyore kwarachire matuko abere atato. Tiga amanye ng'a abanto bare nka mbaisaine, naende omanyete ya, ekero gwachakire konya koba omoaka iga, ngocha goikere bono ase ng'a mpaka nonya naye oetenenere, gwatwara omosimamo, gwatwara ekerengerero gete ng'a yaya eke na eki, eke na ekebe. Ekero orete omosubati aa naye bono.